Galkhawi ta hoih taktakte i zi ta zong kingaihsun nawn kei guai. Kan kuanpihnu Nu Don in, hih naute i sangtawngte lenlen ve ci. E, no om maw, no om maw ci, ken taisan sawm e. Tuimang lui lam a tai sawm e. Amau Dakhai lam pan a CNA teng lut tai ciang a. Khua sungah galkap om e. Galkap ten sitlat khong tawh tu in lawmte awn kei ta. Ka lai tua takte ka zi ka ta ci khong kingaihsun nawn lo. Ei suahtak nang mek tawh gam sung kitai lo. Tua ka tapa pa tun ngan ning sewan suak ken ina, ka tapa pa a nihna. Tua thangtawng bang pen hitan khong pha bilbil ei ve. A tua khong kai ni nun leng ei si lo kha leng ci hi tai guai. Ei suahtak nang bek kigel hi ta. Tai sawm. Tua bel tu dong mangngilh thei lo kei ve. Ken kuanpihnu in U Piang naupangte zong phawk nawn lo hi kong ci e. Gal hi tai ci maw. Kua zi kua ta khong kingaihsun khai nawn lo ve. Kei ka suahtak ding ka mang lo gel di ci maw. Tua pen a man uh e, a hua a taktakte tua na hi maw kei guai. Kong it, kong ngai, ci khongte zo pipi ta. Gal le sang tun takte kei kua lai suakta ding ci bek kingaihsun maw kei. Tua pen 98 mah hi ci bang a. Bu mu khe mawng yite hun lai hi na. A nak lauhuai mahmah hi mawk. Gal hong tun taktakte ei pumpi bek mah mi nga ki-it hi mawk hi guai. Lamdang mahmah maw. Ei bek mah ki-it guai. Na muna, kei pumpi zong nang kong it cih khawng mah kamsiam taktak hi. Ka innkuanpihnu dam lo ngei lo mahmah ahih manin ah, aman nupi pawlkhat ten maw, kei dam kei lua ing a cih hang, kei si nuam keng, ka pasal ngai lai ing, ka tate mailam ning ken khual ing, kei si ngam vet keng, si nuam vet keng, ci ngaungau uh hi, ci. Tua pen ka innkuanpihnu in um vet lo. Cina taktak leng i pasal zong kithei lo, i ta zong kithei lo hi ci. I nat mahmah ciang, ka gei ka pasal om maw, ka tate om maw cih amau vai peuhmah kilunggual zo lo, ei nak buai lo ta ci. Tua banga ka tate khual lai ing cih khawngte bang a nat nai taktak lo hi ci ve ka innkuanpihnu in. I nat taktakte tua hong hi ngai, ei pumpi hong kingaihsun zo lo ci ven. Ai a mang, kei la tung ka hiam, meihual lak a lengleng ka hiam, ei a un mun a kitel lo. Tua laitaka ka ta a ding, ka zi a ding cih khawng nemnem na taktak kei ei tuate ci zo ve. A tawpna taktakte ei pumpi bek ei kihual mihingte maw. 1912 kum in April kha 14 ni nitak 11 panin ah Titanic teembawpi pen kibung hi. Vuk golpi khat phukha in ah kibung pak damdam a kitam kitam in ah 15 ni zingsang nai 1 pawl in ah teembawpi tum khin hi. Tua teembawpi pen a dung pi 883 sau in, a nan pen pi 90 zai in, tai inn that 10 le that 6 tawh kikim. Tui sunga omna pan a khum a meikhu lawng nung pi 100 le pi 70 sang hi. Mi 2200 khawng tuang uh a, tua teembaw kibunna ah mi 700 val bek kisuaktasak hi. Tuate bek nuntakna nei. Tua laitakah khatna ah numei naupang teng suakta masa ding ci-in ah a tet kei li life boat kikhahkhia hi. Life boat pen 20 bek mah pua kha. Hih teembaw tum ngei kei inteh ci-in elpau kha in na kimuang, na kisamuan lo kha in, a bawlpa in Joseph in ah hih teembawpi pen na khoih lo a, Pasian nangawn in tumsak zo lo ding hi ci-in ah interview a dawng hi. Tua ciangin a tet kei li nangawn zong sawm tampi puak ding pen 20 bek pua nong uh. Vuk khalpi hong sukkhak tawkteh a thanemna lam sukha ahih man tui damdam a lut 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 in nai 3 bang takteh a vekpi a tum zo hi. Numei le naupang teng suakta masasak ding. Bang hang? I gunkuang cing lo. Tua khit takteh a banban a hih toto. Amau thukhun na bawl. Sikan bawl in ah bang le bang le numei le naupangte pai masa in, amau leitungah hun tam nei lai. Ei pite putekte pen zan mate si ding veve, ei pen nunung om ni ci Mangkangte lungtang hoih dan maw. Tua bang a cih takte thahat lai tangvalte papite heh in deihtaka tua kongkhakte sulawi thau tawh kikaplum ziahziah uh hi ve. Upadi a mang lote thau tawh kaplum ek keng om au. Tua laitaka a tui tum a tembaw pen tam cian nawn lo a dam nawn a tum hiaihiai hi ta. A tak cianga Japan-te khat kum 42 a pha New York a engineer a sin hi na. Tua pa pen tuak ding a kithawithawi a tuak ding a la tuak ngam lo. Tui la tum ding cih tel tai takteh, hei, tangkot awng in ah gunkuang khat awng lai in, numei nih tuang thei lai, numei nih a tuan nang awng lai hi. Hong kitangko takteh tua Japan pa samsau i ciam man hoih taka numei zem a kizem in, numei bang a tuak in, numei khat a tuak ding khat pen sawn khin amah tuak suk mawk ai ve. Tuak in amah suak ta hiau. Japan tung a tun takteh, hei, Titanic tembaw sungah Japan mi khat i tuang a, i si lo hi. Topan kem hi cin deihtaka lungdam kohna pawi bawl. A tua zawh kha thum khit takteh American-te sai siam mipil mahmah khat in tua laitaka thupiang teng gelh kik in, Japan-te khat in numei nih tuan theih nadingah numei khat sawnkhia in, amah numei in kenei in tuangin suakta hi cih taden kilon lian e. Bang hang? Mi suahtak sang si hen la kei suakta ning cih hi. Amah bek kikhual ta. Tua ciangah Japan kumpi heh lo mahmah in, Japan kumpi in, hei, Hosuno, na gamtat danin Japan minam le i gam leitungah hong mualpho lua hi. Nak lungdam loh lua. Samurai nam siamten nang le nang na kithah kei leh hong that ding hi ung ci a, amau to lai hi. Challenge hi. Tuate, tua pa zong a mel selin, a mat pungtente khelin, ama min laih mangin khuaneu ah a sih dong va nungtan va khuasa in a tangthu tua ta bei hi. Tua ahih manin Japan tenah muladan sa ute ah, never, never Hosuno again. Hosuno bang mi Japan gam ah piang nawn kei hen cin amau tengkhan sa zong textbook ah bawl uh hi ci hi. Tua pa pen Hosuno hi. Kum 42, Titanic en Hosuno, Hosuno ci. YouTube ah en leute a min hong dawk pah zihziah ding hi. Titanic en Hosuno. Numeite bek tuang thei dihna sungah amah numei mela kibawl in a sam kaisuk in, numei khat tuang ding pen sawn khin amah lut mawk in suakta. A nungah kithei veve ih manin tua bang mihing, ama pumpi bek kikhual mihing Hosuno nam peuhmah Japan mi ah piang kei hen cih pen Japan te slogan hi. A utna kammal uh hi ta hi. Bang hang? Puanna pen mihingte i pianzia man hong lak ahi ve. Kei ka nuntak nak le mi a siang phamawh lopi. Kei ka nuntak nak le tua zi le tate a siang phamawh lopi. Ei bekbek kikhualna lungtang ahi ve tua pen. Titanic en Hosuno. Tuni ute naute, Jesu in tua mel pua leh, tua lungtang pua leh hong pai het lo ding a, Pasian tapa na hih leh kihonkhia in. Kihonkhia lel ding in, ei pawl gup lo a om mei mai ding ve. Sawltak Paul in Jesu Khrist thoto lo hi leh bang a ci tam ci kei e. Thoto lo hi leh bang a ci tam guai. Tonzang a ka lawm siapan thei dih ven, Go Za Lang i tapa Reverend Vung Suan Kham in, lawm, ka nu le ka pa kiteng kei leh kei koi dan kei tam ci. Lungkham huai lua mahmah hi tua maw. Ai kei leh ka pa pen a lawm ngaih nunung a masak pen tawh kiteng leh kei bang dan kei tam ci hi ai maw. Ei, tuate kidong zo lo. Ngaihsun zel, lungsim bei cuaicuai e maw. Ei zong ngaihsun zel. Pasian huhna tawh lawm ngaih tampi mah kinei hi sam a. Hi a tawh kiteng hi leng tua i tate koi dan ahi tam. A pu bel kibang lo phaphat dei ve maw. A pu bel tuam hi dei ve. A keh tua nihna pen tawh na kiteng ho hi leng ka tate hong ang mel a ngo zaw tam. Cih khawng ngaihsut ciang i lungsim pen bei. Jesu Khrist tho lo hi leh cih mawkmawk pen a kidawng thei lo question a ve. Ang tho tai ven, halleluiah. Halleluiah. Jesu in Japan a husunu mah bangin amah bek kisial leh leitung hong tualkum lo dinga, hong zong lo dinga, hong hon lo dinga, hoih loh mei mai-a kiom dih mawk ahi ve. Nak lungkham huai dih ve. Tua ahih manin ute naute, Jesu in ah van hehpihna tokhom nusia in, lei maitang tung hong tualkum in, na sin sung na lung sungah Topan mun la nuam hi. Halleluiah. Tua pen Christmas i thu laigil, a nitak essence taktak pen tua hi ve. I bawngkuang dong deih kei, i ankuang dong deih kei, i sumkuang dong deih kei, sumbawm dong deih kei, na lungtang tungah, na kha sungah Topan mun tokhom phut nuam hi. Halleluiah.